18 rātou i te ʻāpoʻoraʻa rahi pāpū ʻaita e tāʻuʻeuʻeraʻa. Teie te pae rahi turu i te faʻatereraʻa hau fenua, ʻoia te Mano ia Tamaetira, ʻutuāfare rahi, e mai te reira hoʻi te tahi taime, ʻua mau mai i te manaʻo e tupu hoʻi te tapu marōraʻa, ʻāreʻa nō te rave i te hōʻē faʻaotiraʻa mea tāhōʻē ia te tāʻatoʻaraʻa o tā vetahi ia i Hiti mau uta i mua i te uiraʻa ē, e aha atu ra te parau nō te toru o te pupu i Tarahoʻi. Nehenehe vau e parau i teie mahana, ʻUvito, tā mātou pupu, Taraho. Parauhia paʻi e tāhōʻē mātou. Nō tū teie manaʻo tā Sini Poitine e faʻariri iho nei. ʻAita, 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 ʻaita vau e faʻaroʻo terā parau ē, ʻo mea, ʻo mea, ʻo mea. I fārerei-roa-hia atu ai ʻo Silvana Puhitini, ʻoia tei peretiteni mai te rururaʻa i teie poʻipoʻi. ʻAhani na? ʻAita e fāririraʻa faʻahou. ʻAita i riri. ʻAita mātou i riri. Nāʻu hoʻi i parau i te peretiteni e faʻaea mai vau, ʻeiaha paʻi, ʻōpere paʻi tiʻaraʻa. Teie nei, ʻua māʻitihia ʻo Tepua Rauriʻi, mea te roa, tē tauturu nei vau iāna, nō te faʻanahoraʻa i te pupu. Nō te haʻamau i te hōʻē pupu i Tarahoʻi e tītauhia e vaʻu mero, ʻia au te mau faʻahitere e au ra 10 tiʻa tei ineine nō te taime, nō roto ānei te pae rahi, ʻaore rā, nō roto atu i nā pupu pātoʻi e piti. ʻUa piʻi mai ānei te tahi mau tiʻa nō te tāpura huiraʻatira i te tāhōʻēraʻa ia ʻoutou, ʻia ʻāmuimui i roto nō te haʻamau teie pupu? ʻAita roa, ʻaita roa hōʻē fārerei ia mātou, ʻaore rā hōʻē faʻanahoraʻa, ʻaita roa. ʻAita roa. Mataʻi noa teie. E, mataʻi noa, mai te mea nō roto ia rātou ra te reira hoʻi ia. Nō roto ānei rā hoʻi te tāpura huiraʻatira, nō te mau tiʻa ʻuteʻute, e mataʻi noa teie tāvevo ra. Pourquoi parler ? Vous n'avez rien dit. Ben non, c'est pour demander comment ça va. Pourquoi, vous êtes médecin ? Non, pas ta santé. Le groupe politique. Ben, quand on dit comment ça va, moi, dans ma tête, c'est la santé. Comment ça va ? Comment ça va au Tapura ? Ben, le Tapura marche bien, ils sont en train de travailler. 40 reo tē māʻiti te mau tāpura ʻohipa tārenahia e te faʻatereraʻa hau fenua mai teie poʻipoʻi, e ʻite ānei teie mataʻi e riro mai ananahi e puʻa hiohio? Mataʻi, mea rahi hoʻi ia te mataʻi. Terā rā, nehenehe hoʻi e poroporo i tō te pupu, terā hoʻi.